Helo a chroeso i'r fideo yma ar gyfer TGAU Ffrangeg. Heddiw byddwn yn canolbwyntio ar darllen, la lecture. Felly, l'objectif, c'est améliorer les compétences en lecture et utiliser ce qu'on a lu pour faire la traduction. Felly, mae'r nodau heddiw yw gwella eich sgiliau yn darllen a wedyn defnyddio beth ydych chi wedi darllen mwyn gwneud cyfieithiad neu tasg ysgrifenedig. Felly, afon l'examen, cyn yr arholiad, beth allwch chi gwneud? Darllen llawer i ymarfer a dysgu geiriau. Darllen beth? Wel, chi'n gallu darllen llyfrau, storiau, cylchgrawn, rhywbeth ar-lein, fel arnewyddion neu article, neu unrhyw beth sydd gyda diddordeb, unrhyw beth yn Ffrangeg sy'n gallu helpu chi datblygu geirfa neu strwythau neu gwella gramadeg, etc. Unrhyw beth yn Ffrangeg yn gallu helpu. A'r ail peth yw profion geirfa. Yn y syllabus Cybac, ar y cefn, byddwch chi'n ffeindio rhestr o'r geirfa sy'n gallu fod yn yr arholiad. A beth chi'n gallu gwneud yw mynd dros pob un, mae llawer, ond fel un tudalen am un diwrnod neu rhywbeth. Highlightio y geiriau chi'n gwybod yn barod, a wedyn unrhyw beth chi ddim wedi uwcholeuo, chi'n gallu trio wedyn dysgu nhw. A wedyn pan chi wedi dysgu nhw, uwcholeuo nhw, a wedyn mae llai o geirfa i dysgu. Iawn. A wedyn gwneud cyn bapurau, a mae hynny yn rili bwysig i helpu chi datblygu strategaethau i helpu chi gyda'r arholiad. A dyna beth dwi'n mynd i gwneud gyda chi heddiw hefyd. Okay? So, gawn ni weld. So, pendant l'examen, yn ystod yr arholiad nawr, ce qu'il faut faire à l'examen, beth dyle ti gwneud yn ystod yr arholiad. So, lisez le texte pour en saisir l'essentiel. Felly, y peth cyntaf dwi'n credu dylech chi gwneud yw, jyst darllen dros y testyn, jyst i cael y gist am beth mae'n sôn am. Iawn? Jyst darllen fe unwaith. Wedyn, lisez les questions, les tâches, les mots. Wedyn, darllen y cwestiynau, y tasg neu y geiriau, si vous complétez les espaces vides, os rydych chi'n gwneud llenwi'r bylchau, fill in the gaps. Wedyn, relisez le texte, so ail darllen y testyn, so darllen fe eto, en essayant de trouver les réponses, ac y tro yma, chi'n trio ffeindio'r atebion. Wedyn, wrth gwrs, écrivez les réponses, so ysgrifennwch yr atebion. Marquez le numéro dans la marge ou surlignez les réponses. A wedyn, ysgrifennu rhif, neu abacat neu beth bynnag, yn y margin, neu tanlinellu yr atebion. Y rheswm yw, so wedyn chi'n gwybod ble chi wedi ffeindio pob ateb. Byddai'n gwneud enghraifft gyda chi wedyn, ond mae'n jyst helpu chi ffocysu ar y trefn yr atebion yr enghraifft. Okay? Ac os chi wedi ffeindio un ateb, chi'n gwybod wedyn, chi'n gorfod edrych rhywbeth arall am yr ail ateb, neu trydydd, etc. A wedyn, utilisez ce langage dans une tâche écrite. So, defnyddiwch yr iaith chi wedi dysgu yn y tasg mwyn gwneud tasg ysgrifenedig wedyn. A mae gallu fod yn, os ti'n cyfieithu neu ysgrifennu am rhywbeth, mae'r geirfa a mae brawddegau'n gallu helpu chi. Okay? Iawn, so dyna fe yn Ffrangeg, a dwi wedi gwneud mewn Gymraeg hefyd os ydych chi eisiau darllen dros o fe yn Gymraeg hefyd. Okay? Chi'n gallu pause y recordiad a darllen dros o fe.
Iawn, so byddai'n mynd trwy strategaethau nawr. So la cwestiwn, so y cwestiwn i ddechrau, darllenwch y cwestiwn yn ofalus. Nawr mae hynny yn really bwysig. Dwi wedi gweld llawer o weithiau, os mae'r cwestiwn yn gofyn enghraifft, pryd aeth ar wyliau, a mae rhywun wedi ysgrifennu rhywbeth fel Ffrainc am yr ateb. A doedden nhw ddim yn gofyn ble aeth ar wyliau, roedden nhw'n gofyn pryd aeth ar wyliau. So mae'n really bwysig eich bod chi'n darllen y cwestiwn yn ofalus, so chi'n ateb yn gywir, iawn, fel pryd, ble, beth, etc. Pwy. Ond hefyd, mae rhaid i chi gwybod beth i wneud yn y tasg, cos mae amrywiaeth o cwestiynau maen nhw'n gallu gofyn yn yr arholiad. So dyma un enghraifft. Lis ce site web sur les visites touristiques pour les jeunes à Paris. Écris la bonne lettre dans la case. So maen nhw'n gofyn i chi ysgrifennu y llythyren gywir yn y bocs. Iawn? So dyma'r tasg. So fel chi'n gallu gweld, mae'r lluniau yma mae'r etc. A, B, C, D, E, F, G, H. A wedyn, mae rhaid i chi darllen y disgrifiad yma a gweithio mas am pa llun maen nhw'n disgrifio. So os ni'n edrych at yr un cyntaf, Parc d'attraction Astérix à 30 km de Paris. So Asterix Theme Park. So oherwydd mae'n theme park, os chi'n edrych ar y lluniau, mae dy yw'r ateb, so chi'n ysgrifennu dy yn y bocs yma. Iawn? A beth chi'n gallu gwneud wedyn yw just ticio beth chi wedi defnyddio, so chi'n gwybod ti ddim yn gallu defnyddio hynny eto. Iawn? Un arall. Lis cet article répond aux questions en français. So maen nhw'n gofyn i chi y tro yma i ateb y cwestiynau yn Ffrangeg. So dyma'r testyn. So cofiwch y trefn nawr chi'n darllen dros y fe unwaith, jyst i cael y gist, a wedyn chi'n darllen y cwestiynau, a wedyn ail darllen y testyn mwyn trio ffeindio'r atebion. So mae cwestiwn 1 yn gofyn, combien de déchets sont ramassés chaque matin? So faint o sbwriel maen nhw'n casglu bob bore. Mae'r ateb yw yn y teitl yma. Chaque matin, 6 tonnes de déchets sont ramassés sur les plages de Nice. So mae'r ateb, chi'n ysgrifennu fe yma. Chi'n gallu jyst ysgrifennu 6 tonnes os chi moyn, neu de déchets. Does dim rhaid i chi, dyna pam dwi wedi ysgrifennu fe mewn llwyd. Does dim angen brawddegau llawn yn yr arholiad. Fel arfer mae 1 neu 2 neu 3 gair yn digon. Mae'n dibynnu ar y cwestiwn. Iawn, un arall. So darllenwch yr erthygl atebwch y cwestiynau yn Gymraeg. So tro yma bydd rhaid i chi ateb y cwestiynau yn Gymraeg. So dyma'r enghraifft. So unwaith eto, chi'n dilyn y trefn, darllen fe unwaith, darllen y cwestiynau, wedyn ail darllen y testyn ac y tro yma i pigo lan yr atebion. Iawn? So cwestiwn A, am beth mae'r erthygl hon yn sôn, mae'r ateb eto yw yn y teitl, sut i fod yn llwyddiannus yn dy swydd neu gyrfa. Iawn? Yma. Iawn, so dyna fe. So mae rule of thumb yw, os mae'r cwestiwn yn Ffrangeg, bydd yr ateb yn Ffrangeg. Os mae'r cwestiwn yn Gymraeg, bydd yr ateb yn Gymraeg. A mae'n really bwysig oherwydd, os maen nhw'n gofyn y cwestiwn yn Gymraeg a chi'n ateb yn Ffrangeg, hyd yn oed os mae'r ateb yn gywir, byddwch chi ddim yn cael y marc, byddwch chi'n cael 0. So mae'n really bwysig chi'n ateb y cwestiwn yn yr iaith gywir. Iawn? Symud ymlaen. Lunot, marciau. So edrychwch ar nifer y marciau, so faint o marciau am bob tasg, bob cwestiwn. So fel enghraifft yma, fel chi'n gallu gweld, mae 1 marc, 1 marc, 2 marc. Mae'r pwyntiau bwled yma yn helpu chi, ond dydyn nhw ddim wastad yn defnyddio hynny. A cofiwch, os mae'r bocs, mae'r grid, a mae'n gofyn i chi ticio 3 ateb cywir,
paidiwch a edge on the side of caution a ticiwch 4, just rhag ofn, chi ddim yn siŵr ar gyfer 3 a 4, oherwydd bydden nhw'n rhoi marc i chi am yr un gywir, tynnu marc i ffordd am yr un anghywir, so byddwch chi'n cael 0. So mae'n well i just edrych ar y 2 a just meddwl, right, pa un ydw i'n credu yw'r un gywir, a wedyn just go for it, just ticio 1. Os mae'n gofyn am 3 tics, chi'n gwneud 3 tics, peidiwch a gwneud mwy. Iawn? Un arall yma, byddwch chi'n cael 2 marc am yr un gyntaf, a wedyn just 1 am y gweddill. Os mae'n 1 marc, dim ond 1 ateb chi angen, peidiwch a rhoi 2, oherwydd unwaith eto, os mae'r un yn gywir a mae 1 yn anghywir, byddwch chi'n cael 0. So just go with the one ti'n credu yw well. Iawn? OK. So les réponses, mae'r atebion na, mae'n siarad am yr atebion, ysgrifennu rhif yn yr aml. So dyma enghraifft, okay, o tasg, ni jyst wedi gweld y tasg yma, ond byddwn ni'n ail gwneud e. So, cwestiynau, am beth mae'r erthyglon hon yn sôn? So fel chi'n gwybod, mae'r ateb yw reit ar y top. So chi'n ysgrifennu A yn yr aml, yn y margin, a ysgrifennu'r ateb yma. A wedyn am B yr un peth, so chi'n tanlinellu yr ateb, ysgrifennu B ac ysgrifennu'r ateb yma. Cofiwch, dwi wedi rhoi 2 ateb, dim ond 1 ateb byddwch chi angen. Dwi jyst wedi gwneud y 2 jyst i dangos chi posibilrwydd, iawn? Ond chi dim ond yn ysgrifennu 1 ateb, cos mae'n gofyn ysgrifennwch 1 darn o wybodaeth, so dim ond 1 chi'n ysgrifennu. Jyst rhag ofn mae'r ail ateb yn anghywir, a wedyn byddwch chi'n cael 0. Okay? Wedyn, enghraifft, os ti ddim yn gwybod yr ateb am C, byddwch chi'n symud ymlaen i Ch, a wedyn ffeindio'r ateb am Ch, sorry, dwi wedi ysgrifennu, dyle fi fod yn sorry. A wedyn ysgrifennu'r ateb. Eto, dim ond 1 ateb byddwch chi angen. A wedyn, chi'n gwybod bod C yn gorfod fod rhwng B a D, neu B a Ch. So, chi'n gwybod bod nawr, dim ond yma bydd rhaid i chi edrych, chwilio am yr ateb. Okay? Does dim rhaid i chi chwilio yn yr holl testyn, dim ond rhwng B a Ch, neu D. Iawn? A wedyn, gobeithio bydd yn hawsach i ffeindio'r ateb. Okay? Peidiwch â gadael bylchau, a mae hynny'n really bwysig. Efallai, chi wedi gwneud popeth chi'n gallu gwneud, ac am yr un olaf, chi ddim yn gwybod. Yn lle jyst gadael fe blanc, mae'n well i cael ges, hyd yn oed os chi ddim yn siŵr. So dyma enghraifft. So, mae'n gofyn i chi ysgrifennu, so écris la bonne lettre dans la case, so ysgrifennu llythyren yn y bocs. So, Michel yn dweud, je voudrais travailler dans la construction des maisons. So, hoffwn i gweithio yn adeiladu tai. So, chi'n chwiliwch am yr ateb yw maçon, da. So, chi'n ysgrifennu da yn y bocs, a wedyn ticiwch ba oherwydd chi wedi defnyddio fe. Yr un peth am Sophie, je cherche un stage dans un bureau, mewn swyddfa, so mae'r ateb yw G, secrétaire, so chi'n ticiwch yma. Karim, je m'intéresse à la médecine, mae'r ateb yn F, infirmière, nyrs yw'r ateb. A wedyn efallai chi ddim yn gwybod yr ateb am Jacques, so byddwch chi'n symud ymlaen i Hélène, je veux apprendre à réparer les voitures, so mae'r ateb yn E. Yn cofiwch nawr, does dim rhaid i chi gwneud nhw yn y trefn gywir. Chi'n gwneud beth chi'n gwybod first, ticiwch yr atebion, so chi'n gwybod chi wedi defnyddio nhw, a wedyn mynd yn ôl eto ac eto i trio gweithio mas yr atebion doeddech chi ddim yn gwybod. Iawn? So mae Jean yn dit j'adore faire les gâteaux, so C yw yr ateb, so chi'n ticiwch hynny. A wedyn, am yr un doeddech chi ddim yn gwybod, mae dim ond 4 ar ôl. So mae gennych chi nawr 25% o siams i cael fe yn gywir, 25% chance. So, mae'r ateb yw A, ond os chi wedi cael ges, efallai byddwch chi'n cael e'n gywir. Iawn? So, peidiwch o gadael bylchau. Un enghraifft arall. Yma, mae siams o 1 rhwng 3, so 33% siams i cael fe yn gywir.
Okay? So mae'n werthwael yn just trio ateb y cwestiwn, hyd yn oed os chi ddim yn siŵr, oherwydd mae'n 33% siawns chi byddwch chi'n cael e'n gywir. Iawn? So peidiwch â gael bylchau. Wedyn, so ar ôl i chi wedi gwneud cyn bapur neu tasg darllen, neu wedi darllen article ar-lein neu unrhyw beth, wedyn chi'n trio dysgu geiriau neu brawddegau i helpu chi yn yr arholiad ysgrifenedig neu yn y tasg cyfieithu ar y diwedd. Iawn? So yma, enghraifft, ni'n cael je travail, dwi'n gweithio, a'n museum yw amgyneddfa, museum. Barbon ennuyeux, sori dwi wedi dysgu Gymraeg. Barbon ennuyeux yw diflas. J'ai beaucoup d'imagination, mae gen I llawer o imagination. En équipe, mewn tîm, par exemple, enghraifft, mae'n really defnyddiol, oherwydd chi'n gallu defnyddio hynny mewn unrhyw thema. So mae'n really bwysig. A hefyd, am y sillafu, cofiwch bod mae'n par exemple gyda nid gyda a. Okay, mae llawer o bobl yn gwneud y camgymeriad yna. A wedyn ici yw yma. Hefyd, chi'n gallu ysgrifennu falle key phrases a wedyn ffeindio nhw yn y testyn. So, swydd hynod diddorol oedd yn bwlo passionnant, right ar y top yna, yn y first paragraph. Paragraff cyntaf. Mae rhaid I fi yw yn y 1, 2, 3, 4 paragraff yma, je dois. A wedyn un diwrnod yn y paragraff olaf yw yn jour. A wedyn mae'n just ffordd I dysgu geiriau, I amelio chi, yw gwella eich gwaith ysgrifenedig. Iawn? A wedyn, tradwyr, so cyfieithu nawr, mae 2 enghraifft o cyfieithu sylfaenol yma. So, beth dwi'n credu yn well I wneud yw, darllen dros o fe unwaith, fel yn y tasg darllen, felly chi'n cael y gist. A wedyn, mynd trwy un brawddeg am y tro I trio cyfieithu as much as you can. Weithiau bydd geiriau chi ddim yn gwybod, ond beth chi'n gallu gwneud yw darllen yr holl brawddeg a wedyn trio gweithio mas y gair doeddech chi ddim yn gwybod. So, enghraifft yma, malheureusement, c'est très cher, donc, nous faisons toujours du camping. Efallai, chi ddim yn gwybod beth yw donc, neu malheureusement. So, gan cyfieithu gweddill y brawddeg, allwch chi gweithio fe mas. So, malheureusement yw yn anffodus, c'est très cher, mae'n drud iawn. Nous faisons toujours du camping. Rydyn ni wastad yn gwneud camping, neu ni wastad yn mynd yn camping. Felly, beth yw donc? So, os mae'n yn anffodus, mae'n really drud, ni wastad yn gwneud camping. So, beth yw donc? So, mae'n felly. Okay? A chi'n gallu gwneud hynny am popeth. Okay? So, unrhyw gair chi ddim yn gwybod, chi'n gallu trio gweithio fe mas gan cyfieithu gweddill. So, beth chi'n gallu gwneud nawr yw pause y recordiad, trio cyfieithu fe I gyd, a wedyn dwi'n mynd I dangos chi'r ateb. Iawn? So, dyma'r ateb I chi gwirio wedyn. Mae un arall yma, ac unwaith eto chi'n gallu pause, trio cyfieithu fe, a wedyn gweld yr atebion. Okay? So, dyma fe. Wedyn, mae gen I 2 cyfieithu uwch. Wrth gwrs, gyda cyfieithu uwch, maen nhw'n anoddach. So, yn lle cyfieithu'r holl brawddeg, efallai bydd yn hawsach I just break it down a cyfieithu un rhan am y tro, a wedyn rhoi fe gyda'n gilydd mewn brawddeg. Okay? So, enghraifft, ar y ddechrau yma, une ville française vient d'introduire l'uniforme scolaire dans toutes ses écoles primaires. A mae'r gair anoddach yna yw vient de, so mae'n strwythyr penodol,
a mae'n anodd, so falle byddwch chi byth wedi gweld o'r blaen, dwi ddim yn siŵr. So byddwch chi'n cyfieithu y gweddill, so mae'r dref Ffrangeg, introduce yw, dwi ddim yn cofio nawr, introduce gwisg ysgol mewn ei ysgolion gynradd in all of their primary schools. Felly, fian dych, chi'n gallu trio wedyn gweithio mas o beth ydy'n gallu fod. Ma nhw newydd wedi, they have just done something. Okay, so ma nhw newydd wedi, is it cyflawni, introduce, gwisg ysgol mewn ei ysgolion gynradd. So unwaith eto, chi'n gallu trio cyfieithu fe, a wedyn pause y recordiad, a wedyn chi'n gallu gwirio'r atebion wedyn. So dyma'r un cyntaf, a wedyn am yr ail un, chi'n gallu gwneud yr un peth, pause y recordiad, trio cyfieithu fe, a wedyn dyma'r atebion. Iawn? Ok, so après avoir lu, ar ôl chi wedi darllen testyn, utilisez ce que vous lisez pour améliorer vos compétences en écriture. So, defnyddiwch beth chi wedi darllen mwyn gwella eich sgiliau yn ysgrifennu. Orthographe, sillafu. Structure de phrase, so sut mae'r brawddegau yn cael eu strwythyr, sut maen nhw'n mynd gyda'n gilydd, y trefn o geiriau. Vocabulaire yw y geirfa, gramer y gramadeg, ideu syniadau. Weithiau pan chi'n darllen rhywbeth, mae'n rhoi syniadau i chi am rhywbeth chi'n gallu gweld os mae'r tasg tebyg yn dod lan yn yr arholiad. So mae'n really defnyddiol. A dyna fe. Gobeithio fe wedi helpu chi gyda darllen a beth i gwneud ar ôl i chi wedi darllen. Bon chance, pob lwc ac au revoir.